Mathibela na ka lena ke nna Manoni Mathibela ke tswa Phoko Penalty. Ke tlo hlalosa ka lapa la gae be re batho ba gore re na le bothata ba gore go na le dintwa re robale ra tshwenyega le rena mo maphelong. So then ra be ra fetsa gore ngwaletse radiong re gopela thuso go Ntate Kakapa le Ntate Moremi re ile le di 20. From there our thuso re hweditse cause ba re tshepišitše gore batho re tlo go tša thuso awa batla Saturday re le la bone radiong Saturday batla ba re thuša ka gae ba re thekgelela lapa awa boroko re hweditše ra robala go ntšwa le re right le mebele e sharp a go sa tshwana le mathomong. Be ke sa gopela eletša le ba gore ba na le mathata go tshwana le nna mme ba bangwe a bona feta aka. Jale ke rata ba eletša gore e fela le dihlong a ba seke ba ba le dihlong cause bophelo bo boima ene dihlong a tše direlane selo. So ke ba eletša gore thušo e bona go Ntate Moremi o a thuša e seke la hloka dihlong.